ni meza. Gusa twaburanye? Hewe. Yatabisika bigorana se. Motive ngo nuko twavuye ku kazi bakora hakora niyo mpamvu cyo gumunyika ushiko hose. Let's kosha ubu nirwa muhiranye na kazi bana nta mukozi dufise biragorana. Abantu mwomwe mwagiriye ubuntu mugatunga abakozi nico gituma jewe nije nirwa mu gikoni kiye kintu cyose ubu nije basha. Hama ngiye ushasha gute nibaze ubu yuko uyakiriye nyene utuje uri kose. Ndatekana igikondo icomenya coco ukuntu ababaye niko nifuza ibyo mukobwa ari kumwe nategetse kubabara. Oh my god. Mbe urazi yuko iryo mukobwa Inesi bavukana na shushu wanje. Nacyo cakuzanye ukanampamagara kugira ngo duhure umbaze yuko ntekanye unamenyeshe yuko aidemayi wawe yabademayi wawe atabademayi wawe ntacyo bimbwiye kuko ntacyo bindaba. Oya arahuma wanje ariko sivyo vyanza natavyo vyakuzanye duka kwijambo bw'ico tumuhamagaza. Basi hoho ko arakaye uriko pandike. Ico ndiko ntegura kuko mbwiye ko ari demayi wawe reka yenda kugire ku Muriri jewe n'umugenzi wanje twamaze kuja ku mupfumu tugire tubankanishe. Ngo Raba ibyo bintu warubatse urabikora ndizashara ndakubwira nakeza kabafunga kandi wibuke yuko uricira mu kaso rukamanyoko. Raba Amabe ndakubaza ikibazo. Umukobwa yitwa Debora. Haraho umuzi? Debora. Debora ndamuzi. Nawe murazi nawe? Ndamuzi. Ngo urahangayitse. Ego be. Nuko yamaze kenshi muhira kunshinyaguriza kiya gihe twahebanye. Ejo bundi hoho yumvise turiko turavugana igihe mpamagara kuri telefone aca arishofa aca arivumbura aragenda. Entreta ambwira ibintu byinshi ngo ari muraroga nebe ujya mukobwa mufiki kana n'uburyo cyo n'umugenzi bisanzwe twariganye gusa kwishura agenda abwira abantu je twarakunda ngirekareka nko gusa yananira amakayi nabuze umwanya kanyimurira yipfye twaduhuriye iyo je nadukundana rekareka. Okay, ubu ndatahuye be. Je nane ngira amakenga. Nibaza ngo umwashusho umura jibe. Uko tufise baza kwihwabi. Wapishoshe. Amabe. Mama ari hehe ko ndamukumbura. Mama ari kwigwiza. Simu ni masata ahirako. Anytime muzobona shitse. Oh. Hama shitego manitande rero merekeza rero shaka ngende gurudo bwa muhira. Aje sawa. Merekeza no mu ndazi. Shaka tukumana. Oh ije. Ubona Shaka tukuna. Chumerekeza.
Kwirinda kuva. Karibu cyane Darlene. Iminsi myinshi cyane vraiment duherukana kera cyane ndakora kwa musi. Wa musi. Kwanza tugiye cheers. Akakera. Kareka. Nawe usa neza. Usiga bisiga ibihe. Hewe no ko umukobwa amafaranga hewe mbwira tubwira ko utambwiye nibihe. Ni makuru. Nagatima keza sha. Gusa agatima keza nko tutafise. Mko mbwira sha binge neza agatima keza. Bingire kwanza. Agatima keza kameze gusoze duseka habirera. Tukira niki. Tekereza ndakubwira. Gusa nibyo. Amakuru rero apana bya bindi byo kuri telefone. Beristel mwasubiranye. Reka ari abantu bazi gutegura. Umuhungu yamuheje kubwira ntego umutego yitwa muganga. Ni nawe kandi yapanze turasubira. Yarapanze turaja guhura. Yafe yamuhenze tubonane Amerika umusheri wiwe presente kandi ari jewe. Ewe kugira tubone liste ni kumifata. Teko liste rafu. Acaramubwira ko atari ivyo. Tusanga urukundo ntabwo agiye. Turahoberana. Wow, ibintu bice bigenda bien. Wow. Biratesa ndaryohewe cyane kwa musubiranye she. Biranezere cyane ushobora kuba umutima warahagaze kubera ibintu byayo kandi simesha. Merci nanje ndaryohewe kutwasuye mu rukunda. Umva kora hano. No musi. Akora kwibana. Umva. Sa kareka kandi ashiribaza nk'ibihute. Shenda cyane ngaho. No musi ni padi. Ahubwo hindira gato cyangwa kandi kujana. Ndahira. Nukuri? Amakuru nkayo meza sheri. Oya nahirira ngaha. Amarira arize. Sheri Imana iraguhanaguye. Wisanzure umukunde urukundo rwire. Reka. Ndageye kuganisha. Félicitations kandi. Merci. Sinishimiye na gatoya kuba tutakira abagenzi jena byacana mu kudatisha. Mama sheri. Bijya decision wafashe si. Bihebera. Kandi ikindi naco liste ari mu presenta ubwo musheri wiwe. Rero byiza baza tukajana kugira nibise nabi ntiboneke nabi ntabone ko washavuye kuko
abonye waje azobabara azobona ko atana kimwe we vyakugize umva sinzi ko Oh, yako kama present. Okay. Hasi ndasiba kwa. Zote. Kandi merci beaucoup. si Yeah. reka ndavyizeye. Nuko rero gushimira cyane kandi ho baciye ubwenge gute na bro wowe uzi kugera ibintu no kubigerura gusa urazi nko kujya mu munsi ukuntu wari washavuye wari washavuye sana kubwe nanjye ngira ubwoba wasi no kuntera ikofi bro ibaze nawe ni nk'ubu wewe ni watumye twankana n'umuntu mu nyuma twamuhohoteye washashe nabyifata nk'ugute gashe kirapo gusa bijya bibaho kandi nagutaho ariko gusa wibuke yuko nijye n'abateranije ariko nagerageje navuga ati kaniga imitwe bongere basubirane azarumbiza ari gahunda rero wihari ubu mwandigura party yo kugira ngo ujya mudada umupresente ndashaka ko ibyo bintu ubimfasha hani mu majambo tuba dukeneye urabaye umuntu w'umugabo birasaba rero gura agashati hama bamwe bagenzura bazi uzamufasha ku rubanza kugira ngo tutegura neza reka tubikore ani fresh Nzozi wanje. Kwa bwacu hari bugufi. Reka noneho ndarose muremure mfashe. Jayi. Ashaye kwejeje. Cyane nawe nk'utuntu tuyaga turyoshe. Uraje ari wewe. Mbona ari sawa. Muvyeyi. Uravya kabiri ni kera. Ubu ngira muri kintu nerekane nkuba dukundanye abagenzi bose bamubone kandi nawe ntuzobure umvise w'inzo bimwe wikundira ibintu bimeze neza Rize urandyoheye cyane amajambo gumumbwira muri iyi minsi arampumuriza mu mutima wanje kandi nkumva ndanezerewe cyane gose erega mama azora urubanza rukomeye cyane bizosaba kunterera rero birasaba yuko tubitegura kare tukabibwira inshuti n'ababanyi cyangwa abagenzi banje bo bazoba bahari nawe bisaba yuko utangura kuja muri saro batanga go paintinga twatubo twimisha umushatsi hama ugire uzozusa neza imbere y'umuhungu wawe n'umukazana kugira ngo n'abagenzi bazababona ko mfise umuvyeyi ankunda kandi amfasha mu byumba ndimo byose. nawe ufise ikibazo none humura urubanza rurateguwe ruzogenda neza kandi ntituzokwigira tumaramara Amadagewe cyane burya bwo kugira n'umunyenga ubu umuntu w'agaciro kuri jewe wambaye hafi cyane
mu bihe bibi nari ndimo urangwana ko gushika isaha ndagushimiye nzokama ndagushimiye ibihe byose nzogukunda ubuhoraho nta kizoza kikubabaza je ndahari nzogwanira ibihe byose nzoba ndiga kuri iyi si gusumba bari kuri iyi si bose kuki twenga mama uko binyoheye gusa amajambo meza ndyohera kandi ampumuriza umutima kwe sawa kandi rero muvyeyi nta muntu yifashe urubanza bisosaba kunterera kundi uvuga zo urubanza ikintu umuntu kuboko kwawe bana je ndashaka umwana wawe hari ibintu mba ntarashobora gukora ariko mwebwe gukora mwebwe kuva kera muje mu manza zindi muzikora utuntu tumwe mutuzi ufure kudumfasha urubanza kugira ngo zobigende neza nkaje nk'umwana wawe sinzohava nkora ikosa ngo twimara amazi mu muryango kandi tubantu yubaha ufise ikibazo cy'urubanza rwawe urubanza rwawe rurateguye kandi ruzogenda neza ntizobugera tumaramara na gato